Prăk anŭn. Hello, ayŏng adơi. Hrơi anai kâo rai truh pơ sang wa Blor. Lĕ anăn ñu wa? Đung. Mă Đung hă? Kruač. Kruač. Mol hă? Mol mơ̆n, Kruač mơ̆n anăn ñu. Anai. Mol ơ? Hơget kơnung ñu? Sor. Sor Kruač hơget ñu ngă công an hă? Công an viên mơ̆ng xã. Anai kâo kiăng hiăp nao Kruač tơ ñu Mol. Ngă công an ñu dŏ pơ plơi Rơdŏng. Laih anŭn ñu mă ƀing tơpul đaŏ kơ Ơi Adai, laih đah kơmơi lĕ anăn bơnai anăn wa Blor. Kâo tơña kơ Kruač ƀiădah Mol. Hơget anăn bơnai wa anai ngă kơ ŏng hă? Ñu klĕ tor pơdai ama ŏng hă? Tơl mơ̆ng ŏng nao mă anăn bơnai gơ̆ taih pơ să. Laih anŭn ngă sat tơnap kơ gơ̆ hă? Hiư̆m ŏng ană Jrai hă dah lĕ ŏng ană Yuan? Tơdah ŏng ƀu dŏ plơi Pơtâo, ƀiădah plơi Rơdŏng ŏng đuaĭ nao pơ Hà Nội dih. Arăng ngă kơ ană ƀôn sang hrup anŭn. Amĭ ama ŏng đưm đă ră hlâo ơi yă ŏng hmâo pơtô kơ tơlơi anăn ƀrưh mưč kơ ană ƀôn sang. Ŏng hrăm hră đảng viên nhà nước, ŏng ƀơ̆ng prăk lương nhà nước. Samơ̆ ŏng ƀrưh ană plơi anŭn, anŭn mơ̆ng pă ŏng či ngă hă? Tơlơi lĕ ŏng lĕ rơgơi kơhnâo, lĕ hrăm trường đại học, lĕ quốc gia Hà Nội thâo, ƀiădah Sài Gòn thâo. Hiư̆m pă lĕ nao mă bruă anăn ngă sat kơ ană ƀôn sang lĕ. Mơ̆ng ƀai lĕ Hồ Chí Minh tư tưởng Mác Lênin ŏng hrăm anai. Mol. Laih anŭn hiư̆m pă bruă kơ ŏng hrăm anai. Rơgơi biă mă lĕ ngă kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă Bác Hồ pơtô kơ ŏng hă? Bác Hồ pơtô kơ ŏng lĕ hiếu với dân, chung với Đảng, hiếu với dân. Laih anŭn đưa dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh. Hơhăn kơ anai ŏng nao mă hĭ bơnai anăn wa Blor kơ tơ̆ng nao ba pơ să tơ̆ng anăn kiăng kĭ lui tơlơi đaŏ tơ̆ng hiư̆m pă anŭn. Tơlơi mơ̆ng pă ŏng hrăm anai. Tơlơi kơhnâo rơgơi amĭ ama ŏng pơtô anŭn. Tơlơi akŏ ơi yă ŏng pơtô anŭn. Nao mă anăn bơnai arăng, nao ba nao pơ să, pơtaih čăm pĕng hnua. Tơlơi rơgơi mơ̆ng pă anŭn, Yuan pơtô, Yuan Hà Nội lĕ pơtô. Ƀu djơ̆ lĕ anăn, ană plơi pla, ană ƀôn sang, laih anŭn thâo khăp kơ ană ƀôn sang ôh hrup anŭn. Tơl mơ̆n kâo ră anai, wa kơ rơngot hning, gih ngă ană bơnai, ngă sang anŏ kơ ƀơi sang. Lui huă soi. Lui huă soi. Hơget gih ngă, hơget kơ ngă soh hă? Gơ̆ anai yua klĕ mô klĕ ƀâo kơ hă? Tơl nao krư̆ anŭn 21 thŭn hă? Hơget kơ ngă soh lĕ pơ čar Việt Nam hă? Ƀơ̆ng drah kơtăk amĭ ama gih hă? Hlơi ƀing kơ ngă cán bộ hmư̆ yơh. Thâo hmâo kơdăp ƀing gih tah. Ƀu djơ̆ gih Jrai amĭ, kâo kơ Jrai ơi yă gih. Kâo tơ hmâo huĭ ƀing gih ôh. Djơ̆ hrơi anŭn hmâo phao kâo glaĭ blah, anŭn kâo chỉ huy glaĭ blah yơh. Ih tơña lĕ ayŏng anai ñu hil mơ̆? Ih hil mơ̆ wa? Hil mơ̆? Hil mơ̆. Pô, anŭn ih hiăp lĕ ƀing ñu huĭ hơget, djai lui tip tip mơ̆ wa Môn, huĭ hơget hă? Wa Môn ƀu djơ̆ wa Môn ôh hăng pô dih anŭn. Sâo Yuan ñu thâo wa Môn. Ơ, anŭn anai. Sâo Yuan ñu wa Môn ñu. Anŭn anai. Anŭn ƀing ƀrưh anŭn, Jrai ƀrưh anŭn, djơ̆ Jrai hiam ôh. Hrăm hră anŭn hrăm, Yuan lĕ anŭn, có đức mà không có tài. Kơ dih hiư̆m pă, ih pap brơi mơ̆ kơ ñu. Ñu kơ sai boh anŭn, kơ čŏk boh anŭn mơ̆n hă? Pơ ană dra, ană dăm, ană dra ñu dih hiư̆m pă ih mơ̆n. Ană dăm, ană dra kơ lĕ, kơ huai sai, kơ huai. Kơ sai boh anŭn, kơ čŏk boh anŭn, pla boh anŭn, čŏk boh anŭn. Jing sa ama ñu jing ih, ñu jing ih. Lĕ ih dŏ mơ̆ng pơ čar Thái lĕ ti mă lĕ boh ba, boh kơ anai. Mơnŭ kơ gah. Lĕ anŭn kơ anai, mơnŭ nia lĕ boh hă. Nó hŏn tơ̆ng anŭn lĕ không bắt được chồng là bắt vợ là chuyện có quyền đâu. Nói tùm lum tùm la hết công an như cái đầu buồi. Anh nói ai vậy? Nói plơi Rơngol. Ơ, kâo kiăng laĭ mơ̆n ƀiădah tui anai. Pĭ ană bruă ană anai kâo ñu dŏ pơ sang anŏ dih, ñu hmâo bruă hơget. Ană čem bruă mơ̆n ñu. Ñu krư̆ lĕ kâo anŭn 20 thŭn. 21 thŭn dih ñu krư̆ kâo ñu čem ană bruă ană anai kâo. Kâo soh hơget hăng ƀing anŏ kơnuk kơna khua čar ƀing ñu. Kâo ka ñu mă lŏn čar ñu. Kâo ka ñu djai ană plơi pla ñu. Kâo ka ñu klĕ mô ƀâo ñu, klĕ prăk mah ñu, dram gơnam ñu. Kâo ka djai ñu kâo mơ̆. Kâo ka mơ̆ nao khủng bố pơ čar ñu. Yua hơget ñu ngă kơtang đe kơ ană Jrai ƀai kơ mơi anai. Tŭ juă ană Jrai ƀai kơ mơi. Mơi đaŏ Ơi Adai ƀu brơi dơ̆ng lĕ. Mă taih mơi, krư̆ mơi. Hmâo mơi, lŏn ala mơi mă lĕ abih mơ̆n. Ană anai mơ̆n anai anŭn mă tơ̆ng mơ̆n. Anŭn ngă jing hơget anŭn. Ƀai tơlơi rơgơi gih, tơlơi thâo gih anŭn. Gih huă thâo mlâo, ƀing mơnuih rơgơi mă mơnuih mluk. Tơdah mơi anŭn, anŭn mơi mlâo, ƀing mơnuih rơgơi mă mơnuih mluk. Anai, ană bă anai, anai kơ dŏ pơ sang jĕ bruă ngă hua, anai čem ană bă anai. Anai mă kơ dŏ. Anai mă kơ dŏ, anai iâu kơ bă anai pơ să dŏ. Phara ană, phara anai. Phara sang anŏ. Hiư̆m ta thâo nao čơ brơi. Hiư̆m ta thâo brơi. Bă anai brơi. Djơ̆ anai. Hih hih pơdjai ƀing ñu anŭn. Hih hih čang ngă sat ƀing ñu anŭn. Djơ̆ anai. Sa hrơi tui hih tơpă hih kơ nao. Djơ̆. Hih dŏ lŏn ƀă. Amĭ ama, amĭ ama Yuan hă. Mơ̆ djă amĭ ama Jrai. Yuan hă čeh boh gih hă, phung wang gih hă. Gih hiăp ta, hiăp ta phara, Yuan hiăp ñu phara. Amĭ ama ơi yă ñu phara, lŏn čar ñu phara, ană plei pla ñu phara. Hiư̆m gih thâo anai ba anai ƀing anŭn. Anŭn mă, anŭn čơ anai kơ ba anai pơ să dih, pơ huyện dih. Bruă hơget ñu ngă soh ƀing gih. Gih čem ƀing ñu hă. Djơ̆ anai. Ñu ƀŏk ngăn ƀing gih hă. Ƀing cán bộ. Thâo ƀing mă ih rơgơi dih gih ih. Mă bruă ih. Mơ̆ng đưm sô dih kâo ka ƀuh ôh tơlơi rơgơi rup ƀing gih anai nô. Tơ gih ƀing gih anai mă bruă anai thâo dih rơgơi dih. Ngă wai hiam mĕ pla wai jeh ih. Ñu hmâo djuai ană bă ană čô ih dih anai. Ih ƀơ̆ng. Ñu mơ̆ng trơi. Hiam yơh, gir wĕ. Kơn kâo klĕ ƀĕ kâo. Gir wĕ hă ôh. Lĕ anăn ñu, wa. Anăn ñu Mual. Mual. Ma Đung. Ma Đung ê. Mual, kâo hiăp ŏng. Dŏ anai pơ mơi anai. Mual, kâo hiăp ŏng, ŏng là đảng viên cán bộ chính trị Việt Nam. Ŏng ngă klă biă, ŏng ană Jrai mơ̆ng tŭt ču, ŏng hmâo lĕ Yuan ôh. Yuan rai mơ̆ng Bắc Kỳ dih Yuan. Pơ ŏng lĕ ŏng Jrai ŏng ngă kơ rang kơ brưh hơget ană ƀôn sang. Hơget ană ƀôn sang klĕ ană gơnam amĭ ama ŏng hă. Tơl mơ̆ ŏng mă ană pơ anai wa ƀlŏr anai, ban pơ să, ban pơ huyện hă. Hiư̆m pă ñu ngă tơlơi soh hơget lĕ. Ŏng pơdah lĕ bằng chứng kơ, tơdah lĕ ñu iâu mơnuih biểu tình hă. Tơdah lĕ ñu iâu arăng yua klĕ mô, klĕ ƀâo sang anŏ amĭ ama ŏng hă. Pơ yua hơget ŏng anai iâu kơ ban pơ să anŭn. Ngă rŭng răng pran jua sang anŏ kơ anŭn. Pơ lĕ ŏng kơtang, ŏng wai lăng wa djru wa ană ƀôn sang wa. Anŭn kơ công an, cán bộ đảng viên nhà nước, tốt với dân kơ. Anai tơ̆ng ba anai kơ nao pơ să, nao pơ huyện, tơ̆ng điều tra hơget kơ ngă. Kơ sa čô đah kơmơi blâo blang, dŏ sang krư̆ sang mơnă, tơ̆ng đưm đă đah hlâo rơkơi kơ gir ƀing ƀơ̆ng. Kơ hmâo kơ tui rơkơi kơ ôh, kơ rơkơi ñu đuaĭ yua gih taih čăm ƀing nua. Kơ bơnai, kơ bơnai kơ tui ƀing ƀơ̆ng, mă klă đah yua hơget gih mă ñu. Ƀing ñu yơh pô thâo ƀing kơ tơ̆ng lĕ. Anŭn anŭn. Yuan ôh thâo ñu thâo brơi, Yuan ôh thâo ƀuh ôh ñu ƀuh brơi, Yuan ôh hmư̆ ôh ñu hmư̆ brơi. Thâo đơi, kơ rơgơi ih nô. Kơ nuh tăm. Tơl thun sem mơ̆ng anai pơ anăp hĕ hmâo tui kơ rơgơi ƀing gih anŭn. Tơl kơ ƀing amĭ ama, ƀing cán bộ Jrai, ƀing pơčut lĕ mă, ƀing đaŏ, gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Kơ iâu tơlang kơ ơi yă gih anŭn, ƀu djơ̆ Yuan ôh. Tơlang kơ ơi yă gih Jrai. Jrai dŏ hơdip ƀơi lŏn čar tơpơngư, pơ Central Highland anai, ƀu djơ̆ lĕ mơ̆ng Hà Nội ôh. Gih ngă kơ ană ƀôn sang ngă nang biă. Biă dah anŭn lô tơblah kơ mơi anai, tơblah yơh, tơdah gih hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi kơtang. Gih djă ƀĕ đaŏ, kơ djă ƀĕ đaŏ tui mơ̆ lĕ kơ ƀu hmâo mơi, hmâo hội kơ ƀing gih ôh. Yua dah mơi dŏ lăm kơnuk kơna lĕ, mơi hội lĕ. Yua ƀing kơnuk kơna gih hmâo phao, hmâo kơtuang. Gih rai mơ̆ anai, čoh ƀĕ phao, anŭn kiaŏ blah hĭ mơ̆ng drone, hơget ngă. Djă đaŏ tơ, yŏng đaŏ tơ. Huă hơget lĕ, čô gih, čô mơi, anŭn mơi kŏn hội lĕ mơ̆n, djai lui anŭn. Ñu khĭn ngă kơ, kơ lui. Kơ dih, kơ rŏt kơ pô kơ. Ngă kơ. Ta ƀu ngă kơ ñu, ñu rŏt ñu mlâo, ñu mlâo ană biă ñu anŭn. Ƀing ñu anŭn. Pơpă ană bă gih nao tơ tip kơnh gih, mă thâo mlâo, gih ngă brưh mưč kơ ană ƀôn sang ană Jrai ƀai. Djai amĭ ama gih, djai ơi yă gih, djai ană bă gih, djai sang anŏ gih, anŭn Jrai lah, ană Kông lah, ƀu hmâo Yuan anŭn lah. Gih ngă cán bộ, ngă prŏng tơ mơ̆n mah, ka khă hăng thiếu tướng rơlan lơm tơ mơ̆n. Rơlan lơm prŏng, tơ djai ñu anŭn ƀing Jrai lah čŏk lĕ kli lah čŏk. Ƀu hmâo Yuan tơ čŏk lĕ. Hmâo Yuan ôh čŏk. Yuan djai hră ñang tơ anŭn. Jrai Kông, Yuan anŭn găt ană čao ngă mă anai đôč, gao mơ̆ng kia prăk nhà nước ƀơ̆ng. Yuan anŭn ñu čŏk kơ phung guah, phung guah. Người Ê Đê, đúng rồi, người Ê Đê. Abih bang mơi là người Ê Đê, người Gia Rai, người Ba Na, người Bahnar, abih bang mơi. Anŭn mơi đet biă mơi hrơi anai. Yua dah anŭn, hmư̆ anŭn, ană ƀôn sang tŭ tơlơi tăm tăm mai mai. Anai bơnai lĕ tha kơ anŭn, bơnai tui wa anai, hơget kơ thâo ngă soh hă. Ok. Tui mơi met wa ayŏng amai adơi, lĕ bơni lu kơ ƀing hlăng. Tơdah lĕ anŭn ƀing ngă cán bộ hmư̆ hŏ. Mơi anai hmâo nao mă tơlơi hơdip ôh, mơi nao mă tơlơi djai yơh. Mah mơi glai, mơi djai, mah mơi nao, mơi djai mah. Dŏ mơi djai mah. Tui anai met wa bơni lu.